Atu cu Pring Worship nih hlathar kan rak chuahmi kha kan rak in sakpi hna lai i kan hnu tein rak kan sakpi ve u, rak cawng pa u tiah ka hin kan rak in sawm hna. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian tuufa te khi hei zohhmanh sualnak zeihmanh ngei lo kan sualnak vialte cu amah nih a khin dih i Pathian thinhunnak chiatsernak vialte a cungah a tla kan ai ah kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Kan pu kan tawng i thawng ruang si lo. A dawtnak a ve thawngtu in kham kan si. Sual man thi dingmi nang le kei kan phut lo laksawng nan sual lo tiah bia khiahnak a si. Kan Pathian biaknak caan a tlin cang caah kan caan kan vun thawk hna lai i thlacam hlan te Baibal ca hmun hnih ah ka vun rel ta lai. Na biakinn chungah nikhat um cu hmundang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Biakinn biaknak inn na kal tikah hin i ralring. Cuka i na va kal tikah zeidah kaa cawn khawh lai ti kha ruat deuh. Thla kan cam hna lai. A lianngan tukmi Cungnung Bik Bawipa kan Pathian, na dawtnak ruangah ka Pa, nihin zong na biakinn thiang chungah a ra khomi vialte hi ngandam tein hi hmun rat khawhnak hi Bawipa nangmah nih na kan pek i kan hun hmuh ṭhan caah hin ka Pa na cungah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat ko. Ni thaizing ah hika hmun ah Maw Cungnung Bik ka Pathian, kan fale hna nih Sunday School lei ah Lucas Center ah an in thangṭhatnak hmun ah siseh, hika biakinn pi chung i kan in thangṭhatnak hmun ah siseh, hika biakinn khampawng chung vialte ah Bawipa, na biakinn thiang hmunhma a rak fuk panhmi vialte na fale kan cungah hin nihin ah a thar in na thluachuahnak pakhat cio kan cungah um ko seh. Cungnung bik ka Pa, na hmai ah a tling lomi kan si nain na mithmai ceu dawh chungah Bawipa nangmah nih nungdam tein kan nunnak ah Bawipa chun ah chun sin ah thluachuah na kan pek, zan ah zan sin ah thluachuah na kan pek i atu bantukin nangmah biaknak caan kan ngeih khawh hi a sunglawi tuk. Bawipa na cungah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat ko. Hika hmun kan rat tikah Bawipa kan in thangṭhatnak a hram in a dongh tiang Thiang Thlarau nangmah nih kan telpi hram law nangmah duhning in kan in biak i kan in thangṭhat khawh nakhnga kan sinah Bawipa nangmah lila rak i phuang, nangmah nih kan cawnpiak law kan umpi ko tiah a kan khamhtu Bawipa Jesuh min thiang bochan in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Atu cu a dir khomi rak dir hna usih law a hramthawk bik ah Thlarau lei in timi kan thangṭhat hna lai. Hmun khan hmun khan a ka. sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal, a fale kan ca hin zei thil paoh hmanh hi kan ca ṭha dingin a kan sersiam piak. Sifahnak ka tuar caan ah ka lawm ko, zeitintiah zaangfah thiam a ka cawnpiak. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak. Bawipa tlang thiang ah rak chuakmi zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah Pathian thluachuah thar in tlung ko seh. Cun volunteer tein caan tampi dih in an talent a hmang in hla a kan hruaitu praise and worship a kan hruaitu hna si hna seh, a kan tumpiaktu kan musician hna si hna seh, kan hlahruai te dihlak, cun interpreter team, cun kan fale media and IT security a kan congtu nan dihlak cung zongah hika hin lunglawmhnak van chim ta ka duh. Bawipa ca nan i pekmi hi a theitu Bawipa a si. Bawipa nih a let tampi in nan nunnak ah thluachuah in pe ko hna seh ti kha lawmhnak van chim ta ka duh. Tuchun cu Jeremiah i a vulei zei bantuk vulei zei bantuk uktu hna uk lio ah dah Jeremiah hi prophet a rak ṭuan ti kha kan zoh lai. Zaangfah tein kan fale nih PowerPoint te kha rak ka bawm ta u law. Kan hnu zarh ah kan chim cang bantukin Jeremiah prophet ṭuan ai thok ka tein a dongh tiang ah hin siangpahrang paruk an i thleng ti kha kan rak chim cangmi kha a si. Hika hin Jeremiah chan ah an ram ah muihnak a rak tlung. An ram hi a nuam ngaimi, luat ngai in an rak um lio caan si lo. Harsatnak fak an rak ton lio caan a si. Cu an tonmi chung lakah biapi in van langhter kan duhmi cu Megiddo raldohnak timi hi rak um. Judah le Egypt karlak ah a rak si i Assyria nih hin Egypt nih hin Assyria bomh ah a rak i thawh i cu ahcun Judah nih a rak doh ve tikah BC 609 ah siangpahrang Josiah timi cu Egypt siangpahrang nih an rak thah. Cun a pahnihnak ah ralfak a rak ummi cu Carchemish raltuknak timi hi a rak um ṭhan. Cucu Egypt le Babylon karlak ah a rak ummi a si i bawl i ka tuahmi anak i ka tuahmi khi teitu an si. Babylon nih Egypt cu a rak tei. Cu lawng si loin Egypt ṭhawnnak le Assyria ṭhawnnak a rak dih tikah Jeremiah chan thotho ah hin ahodah vulei ah a rak ṭhawng ti ahcun Babylon kha hruaitu a ṭhawngmi ram ah a van i chuah. Babylon nih an ram a hrawh, sal ah a lak hna, an biakinn pi zong an rak hrawh i cu lawng si loin Jehoiakim timi siangpahrang pa hi kum thum chung Babylon ah an rak hren. Sal ah an rak hren. Jehoiachin timi siangpahrang pa zong Babylon ah sal ah tlaih a rak si i Zedekiah siangpahrang pa cu a fale vialte kha a fapale kha a hmuh hngan ah Babylon nih a rak thah lawng hna lawng si loin amah zong a mit an rak khoih i Babylon ah an rak kalpi. Cu tluk i an ram a muih lio ah cun profet Jeremiah hi rian a ṭuantu si. Zaangfah tein hi profet hna hi Jeremiah chan ah hi siangpahrang hna hi siangpahrang ṭuanmi an si caah kan thinlung ah a caam deuh khawh nakhnga rel ṭi hna usih. Hezekiah, Josiah, Jehoahaz, Jehoiakim, Jehoiachin, Zedekiah kha Jeremiah kan cawn ca a tlangpi in Jeremiah chan ah siangpahrang pa zeizat dah an si kan ti ahcun paruk an si ti kha kan chim khawh dingah khate kha kan thinlung ah tang selaw ti ka duh. A pakhatnak siangpahrang Hezekiah Ahaz i a fapa a si. Ahaz cu mi ṭhalo, siangpahrang ṭhalo tiah zapi nih theihmi a si. A pa chan ah a rak tuahmi sualnak vialte, ṭhatlonak vialte, cun siasal biaknak vialte kha Hezekiah nih hin a rak thenh. Jerusalem biakinn a rak thenh i Egypt i an rak kal i Egypt ram i rul, dar rul Moses nih a rak tarmi zong kha Ahasuerus tiah Pathian a si tiah an rak biak i hi pa chan tiang hi Israel mi nih an rak biak. Cu vialte zong Nehushtan tiah an rak kawhmi vialte zong kha a hrawh dih i biakinn a rak thenh. Cun remh ṭhannak biaknak lei ah a rak tuah hi pa nih hin Levi miphun pawl hna zong kha Bawipa inn thiang ah rian a rak ṭuanter hna i Bawipa a ṭihmi siangpahrang a si caah a lam a tluang i a ram zong a rak ṭhangcho. Hi lio ah vulei bawi cu Assyria a rak si. Assyria nih BC 722 21 hrawng ah hin chaklei pennak timi Israel a rak lak i thlanglei pennak Judah zong lak dingin timhtuahnak a rak neih lengmang lio caan a rak si. Cu lio ah cun Hezekiah cu a zaw i Pathian sinah thla a rak cam tikah Pathian nih kum 15 chung a nunnak a rak bet piak. Pathian mithmuh ah thil ṭha tuahmi siangpahrang pa a si nain Pathian Hezekiah cungah a thin a hung. Zei ruangah dah si tiah cun fakpi in a rak zawt lio ah khan Babylon siangpahrang pa Baladan timi i a fapa Merodak Baladan nih laksawng tampi he a rai a rak zoh. A thinlung ah ai lawmh tuk caah an ram i security ca i an chiahmi ralhriamnam le an i thuhmi thil vialte kha emotion in lunglawmhnak in cu Babylon i an rak thlahmi pa cu a rak ton i cu thil thup vialte cu a rak zohter. Cu tikah Pathian a cungah a thinhung. Thinlung nuamhnak, emotion le rian a rak ṭhen thiam lo tikah hin hruaitu pakhat dirhmun ah Pathian cung Pathian nih a cungah a lungtlin ngaimi pa a rak si nain a pennak a rak tlak kha si. Cu khawh in Manasseh timi nih a rak chawn i kum 12 a si ah siangpahrang a rak ṭuan i kum 55 chung a uk. Judah ram cu uknak lei in siseh, biaknak lei in siseh, Assyria nih fak tuk in a rak tuaitam hna. Hi chan lio ah cun Assyria nih khan chaklei pennak timi Israel cu a hrawh cang caah thlanglei pennak Judah ram lawng kha a tang cang. Biaknak a thurhhnawmh Baal, Baal siangpahrang, Baal pathian timi pawl le Asherah timi pawl caah biakṭheng a rak sak i Ahaz nih an biaknak a thurhhnawmh bantukin Manasseh siangpahrang pa zong nih hin a rak thurhhnawmh. Cu lawng si loin a fa a chungchuak a fapa bakin khuachia caah raithawinak a rak pek. Amah uknak a hon dih tikah Amon nih uknak a von chawn i a pa bantukin an biaknak zei ah a rel lo i miphun dang biaknak a biami a thurhhnawmhtu pa a si. Siasal a biak, siasal sinah raithawinak a rak tuah i kum hnih a uk tikah a sinum pawl kut lila in Amon cu a rak thi. Josiah cu siangpahrang a hung si i Josiah hi kum 8 a si ah siangpahrang a si ti si i kum 31 chung siangpahrang a ṭuan. Bawipa duhnak a kawlmi pa a si i tlangbawi Hilkiah le caṭialtu Shafan hmang in phungbia cauk an hmuh ṭhanmi cu biakinn chungah a rak relpi hna i biaknak lei ah remh ṭhannak tampi a rak tuah. Baal hmai, Pathian hmai le an biaknak thilri vialte hika hin Babylon nih an rak hrawhpiak hna i an rak thurhhnawmhpiak dih hna. Israel mi Pathian thiang kha hi pa chan ah hin a rak biakpi hna. Cun a miphun dihlak Bawipa lei ah i mer dingin siangpahrang pa nih hin nawl a rak pek hna. Pathian hmaiah an sining dihlak in aa mer i Amah bantukin Pathian a ṭihmi siangpahrang an um ti lo tiah Bible cu chungah ai ṭial. Judah siangpahrang, Egypt siangpahrang Pharaoh Necho II nih a thah i Megiddo ral an i tuknak ah cuka cun amah cu a rak thi. Amah thih dih tikah Jehoahaz timi kum 23 pa kha siangpahrang a rak ṭuan i thla thum a ṭuan. Baal pathian a biak ve i an biaknak cu a rak thurhhnawmh. Egypt siangpahrang Pharaoh Necho nih Hamah ram Riblah timi khua ah hi pa hi thong a rak thlak, a rak tlaih. Cucaah cun Pharaoh Necho nih Jehoiahaz ai ah cun Eliakim timi Jehoiakim tiah a hnuah min thlenmi Josiah i a fapa tu kha siangpahrang ah an rak pek i amah cu Jehoiahaz cu siangpahrang in an rak ṭhumh. Jehoiakim siangpahrang a van ṭuan. Amah zong hi Pathian a ṭih lo, biaknak a thurhhnawmhter. Pathian a ṭih lo i biaknak a thurhhnawmhter pinah khuaruahhar in a buaimi cu Pathian nakin Egypt siangpahrang ṭhawnnak kha ai bochan. Ka ram hi mi nih an ka tuk tikah Egypt nih a ka zuan hnawh lai tiah Egypt kha alliance ah a rak i ser. Cun BC 605 ah Babylon nih Egypt cu a rak tei. Karkemis timi raltuknak ah Babylon nih Egypt a rak tei tikah hin Jehoiakim hi hawikomh thiam ngaimi a si i ral thluak a neimi a si. Egypt ai komh ai komh i Egypt ral a sungh tikah khoika lei ah dah a ṭan ṭhan tiah cun Babylon lei ah a rak ṭang ṭhan. Cu tikah Pathian nih Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar cu a thlah i kum thum chung sal ah an rak tlaih. An biakinn Jerusalem temple zong an hrawh dih i kum thum hnuah Babylon cu an doh hna. Cu raltuknak ah cun Jehoiakim zong hi thah a tong. Cu vialte kha sertu Pathian nih siangpahrang hna nih amah tu i bochan loin pawngkam i ral a ṭhawng timi siangpahrang hna le miphun hna le ram hna an rak i bochan tikah hin Pathian thinlung a kangh in a rak kang. Prophet Jeremiah nih Jehoiakim cu confront a rak tuah i a rak ton i Babylon lungtim lungton hi i tim hlah. Bawipa tu i bochan. Bawipa lawnglawng hi a kan khamh khotu si tiah a rak chimh tikah Jehoiakim nih Jeremiah cu a vun hrem i zeitindah a tuah tiah cun Jeremiah i prophet a rak chimmi kawpi ca vialte cazual an ṭialmi vialte cu a rak lak dih i a rak khanghter dih hna. Phundang kan chim a si ahcun hi siangpahrang hna chan ah hin Pathian bia kha siangpahrang duh ningin a chimtu paohpaoh mithmai ṭha an rak pek hna i Bawipa sinin a rami biatak a rak chimmi paohpaoh cu hrem nak rak pek an si. Cu an rak hremmi le an rak rem lomi siangpahrang nih an rak ngiarmi ahcun Jeremiah hi a rak i tel ve mi pa a si. Jehoiachin Jehoiakim i fapa a si i kum 18 a si ah siangpahrang a ṭuan i siangpahrang a ṭuan lioah Nebuchadnezzar II timi pa nih sal ah a rak hruai i Judah ram ah Judah ram minung cathiam deuhmi le a rum deuhmi le thil ti kho deuhmi minung thonghra le tiin Babylon ah sal ah a rak tlaih hna i cuka ah cun hi siangpahrang Jehoiachin timi pa hi kum 37 a rak um. A donghnak bik an siangpahrang Jeremiah chan siangpahrang pa cu Zedekiah a si. Hi pa chan ah hin zeidah a hlei in an rak ton tiah cun Jerusalem Babylon nih a rak lak ṭhan hna i hi pa chan ah hin a fim deuh lomi ti i a voikhatnak i an ram i sal i an rak tlaihmi hna a hleimi minung zong kha tampi sal ah an rak lak hna. Jerusalem biakinn an rak hrawh dih, an thil vialte an rak hrawh dih i Pathian an rak biaknak cu an rak thurhhnawmh. An ram a hngakmi minung a tangmi lakah khan a ikpak deuhmi vialte an rak lakpiak hna i cuticun amah zong an rak kalpi ve ti hi tuchun ah Jeremiah a chan lio siangpahrang hna kong kan chim khawh tawk sehlaw hmaizarh ah Jeremiah biaphuan kan zarh chin ah kan chim ṭhan te lai. Tampi kai lawm. Nihin Bawipa ni ah mithmai pan tein Bawipa thangṭhat ṭi dingin a rak chuak khomi nu le pa u le nau le fale nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin cu nikhua zong a ṭha deuh, minung zong tlamtling tein biakinn khat tin kan hung chuak kho hna i Bawipa a ṭha tuk. Mithmai thar zong kan in hmuh hna. Cun cheukhat cu caan zeimawzat kan sinah aa pum kho lomi zong kan in hmuh hna i kan i lawm tuk. Hika hin kan nu Van Lian nu zong mithmai pan tein dam tein aa pum kho i Pathian a ṭha tuk kan i lawm tuk ti zong vun chim ka duh. Cun nihin ah hin a voikhatnak kan ti lai a voikhatnak si lo hmanh ah hmun dang ka dang kan pumhpimi kan hawile tete zong an um i an min kan theih khawh tawk ka hun rel te hna lai i an min ka au tikah an rak ka dirpiak nak hnga ding ca zong kha ka vun sawm hna. A pakhatnak ah nihin ah thawngṭha a kan chimtu ding Reverend Dr. Joseph Ral Tawng Bawi Khrih min in vun dir ta ding ah ka vun sawm. Kan i lawm tuk. Anih hi Canada Kitchener in a rami a si. Thawngṭha kan chimh lai ah a konglam tawite zong vun chimh nak caan zong kan ngei ṭhan te lai. Cun amah atutan a rat i a rak kan tlawn i aa ṭhumhnak atu le hna an si Pu Bawi Za Sang le an nu an kan pumhpi tiah kan theih i kan i lawm. Zangfah te hun dir ta u law. Oh, khika zawn ah khin a si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun Texas lei in a kan tlawngmi Pu Peng Thang Lian le an nu Biakbiak nu le pa Zangfah te vun dir ta ve u. Oh, hika hin a si. Ni lawm tuk. Kan hmai kan i hmu ṭhan hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun Kawlram lei in hika i a fale atu le sinah a rak phan tharmi kan pi Hakha lei in pi Capen Siangzinu a phanhka te si ICBC bantuk tein a rak kan pumhpi tikah kan i lawm tuk. Culong ok khika te khin a si. Bawipa nih thluachuah in pe hram ko seh. Bawipa nih ṭhawn chinnak, i dawh chinnak, no chinnak thluachuah zong in pe hram ko seh. Cun a fale atu le zong an kan pumhpi i Pu Lian Ceu le chungkhar le an nu kan ti lai cu David nu le pa zong Vun dir ta ve law. Ni lawm tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hi vial hi hawi thar kan vun theih khawh tawk an si. Nizan ah ICBC Khrihfabu a voikhatnak Church Council meeting tuah a si i tlamtling tein kan meeting aa lim kho. Church Council meeting hi a caan ahcun nihnih hna kan peh tawn i sinain nizan cu nikhat bak ah tling tein kan lim khawh caah Church Council a kaimi chungtel vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta zong kan duh. Cun lunglawmhnak vun chim ṭhan rih kan duhmi cu kan mino hna nih an si an kai pah, an rian ṭuan pah le cun Khrihfabu caah caan tampi an pek pah bu in local center saknak caah biatak tein fundraising an tuah i cu an hmuhmi a miat chungin dollar 3,116 zong an vun chuahpi i kan mino hna cungah kan i lawm tuk. Lunglawmhnak ah kan kut vun bengh piak hna usih. Kan mino hna Bawipa nih thluachuahnak tampi pe ko hna seh. Cun ngaihchiatpinak vun thanhtak zong kan duh fawn. Tuzarh naizarh chungah kan Khrihfabu chungtel a simi hna Pi Cerkhen Sung le Leng Hniar Zi i hringtu an nu Pi Hmet Pam kum 60 nih takpum damlonak in Hakha mual a kan liam tak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Pastor le Khrihfa upa zong nih Khrihfabu min tein ṭhutpinak zong ngaihpi an si cang. Khrihfabu nih pehzulh in thla campiak hna usih ti kha vun thanh kan duh. Cu lawng si loin tuzing ah thawng pakhat kan thei ṭhan i kan Khrihfabu chungtel a simi Pi Dawt Len Ṭial Pu Hrang Cin nupi i hringtu a nu Pi Ruah Hnem nih Hakha a kan liamtak tiah thawng kan theih i Khrihfabu nih tantakmi chungkhur kan ngaihchiatpi ngaingai hna. Tuzan zong hi pastor te le Khrihfa upa nih Khrihfabu min tein ṭhutpinak ngeihpi ding an si. Khrihfabu nih kan thlacamnak ah philh lo tein bawm hna usih law ti kha thlacamnak in vun in sawm kaan duh hna. Cun thawngthanh ding kan duhmi pakhat hnih te kan vun peh lai i atu hallway ah khin information desk cabuai chiah a si i khika ah khin kan Khrihfa upa chungin minung pakhat lengmang dir a si lai i kan i pumh lio i thil a cangmi tete thawngthanh ding tete vialte khika hmun ah khin information va pek a si lai. Khika hmun khin a herhmi thawngthanhnak siseh a herhmi pehtlaihnak kan ngei cang lai ti kha vun chim kan duhmi a si fawn. Cun kan mino hna le mission committee i bawm in homeless ministry tuah ding a si i cu mi homeless ministry caah cun ti le rawl peknak in siseh cun hnipuan fenh eih ṭhenhnak in timhtuah a si. Cucaah cun nihin ah thanh kan duhmi cu Khrihfabu chungin hnipuan a ṭhami te cun kan hman sasai lomi homeless pawl caah hlut a duhmi nan um si ahcun biakinn ah rak pu cio law February 23 in 28 kar hi biakinn hallway ah khin kuang toh a si lai i cu chungah cun rak hlut cio a si lai. Thil tampi Pathian nih thlua kan chuah i a cheu kan thil hna cu hman loin voikhat hmanh i hruk lo khin kum a chuak tawn lengmang ko. Kha bantuk thil tete kha kan hawile fenh a ngei lomi hna caah hrawm dingin kan in sawm hna. Cun Pakhat te vun thanh kan duh rihmi cu worship training hi April ni 26 ah tuah ding a si lai i hi worship training ah hin a bik in praise and worship team, music team dihlak, cun media committee dihlak, cun music committee dihlak, worship committee dihlak, Khrihfa upa dihlak le hlahruaitu dihlak kha cu pel lo te hrimhrim in hi training ah hin an kan chuahpi cio nak hnga ding caah kan in nawl hna i cu lawng si loin Khrihfabu chung cio zong in a siaherhmi paohpaoh khi ni ah khin worship training ah i tel ding in kan in sawm hna. Cun kum thar thawhṭhan ni tipil innak kong kha bulletin ah a ni le caan cawnnak ni le caan kha aa thlengmi a ummi bulletin ning te hin a si lai ti zong kha vun thanh chih zong kan duh. Cu vial cu kan thawngthanh khawh tawk a si seh law a donghnak ah pakhat vun chim kan duhmi cu kan rianṭuan hawi Reverend Dr. Hrang Hlei hi atu hi IZBC ah thawngṭha chim ah an sawm i thawngṭha chim ah a kal lio te a si. Kan thlacamnak in bawm hna u si ti kha vun sawm kan duh hna. Ka lawm. Baibal Cathiang ka rel dingmi lamkaltu dal kulnak relnak 35 binak si lai. Pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh. Thla kan cam lai. Peknak vialte lak i a sunglawi bikmi le a ṭha bik Fapa Jesuh Khrih na kan peknak thawngin zungzal nunnak rocotu ah kan sertu kan Pathian na min kan in thangṭhat. Thangṭhat awk a tlakmi Pathian na si i biak awk a tlakmi Pathian na si i sunparnak pek awk a tlakmi kan Pathian. Kan nunnak zong kan ta a si lo i kan zeizong vialte nangmah ta an si dih i na kan hlanhmi lawng te kan si. Cu chung cun pek awk a simi cheuhra cheuka khat le rammui chaw le nun man lawmh man le kutput thawhlawm pe chantu hna ca na hmanmi hna an dihlak cungah na van thluachuah lei thluachuah thar an phan ṭhan ko seh. Dam lomi nih sibawi na herh i mizaw mi nih sizung an panh tawn bantuk in tuni na biakbuk Bawipa suingun chawva pek awk a nei ve lomi zong nih kan nunnak pek in le kan caan pek in nih na biakbuk ah kan rat tikah hin alak in kan ṭinter sawh hlah. Hi kan nunnak hi chawva pekmi hi Satan ram hrawhnak le na ram kauhnak ca si ko seh tiin thihnak teitu tho ṭhan Khrih Jesuh min na sinah lunglawm thla kan cam dawtu kan Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian fa ti si lai. Minung cu e ser hram thawk in sermi vialte lakah Bawipa lungtling le a ṭha ti kan si e. Tu thimnak le zungzal nunnak cu Bawipa pek kan si nain minung duhthimnak cu zungzal thihnak lam a si. Maw Bawipa na dawtnak sung bik le zungzal dong lo na vel a ngan ruangah a thi dingmi minung cu zungzal nunnak lam ana kan hruai. Oh, Jesuh thisen in Pathian le minung remnak serpiak kan si. Oh, misual nunnak cu Khrih thisen thawngin ngaihthiammi kan si cang. Ngaihthiammi kan si ee. Pathian fa ti kan si cang ee. Pathian dawtnak laru tlang cungah a zik tiang a phan ee. Misual pakhat hman hlawtlau lai siang lo tu. aw nem tein ka fa dawt kir ṭhan. Bawipa auhnak kha ngai hmanh, na nunnak cu lawmhnak in a khat lai zungzal in. Maw Bawipa na dawtnak sung bik le zungzal dong lo na vel a ngan ruangah a thi dingmi minung cu zungzal nunnak lam ana kan hruai. Oh, Jesuh thisen in Pathian le minung remnak serpiak kan si. Oh, misual nunnak cu Khrih thisen thawngin ngaihthiammi kan si cang. Ngaihthiammi kan si ee. Pathian fa ti kan si cang ee. Oh, Jesuh thisen in. Oh, ngaihthiam kan si cang. Oh, Jesuh thisen in. Oh, ngaihthiam kan si cang. Bawipa na sunparnak co ko seh. Kan zapi tein thangṭhatnak le thiang sa ding kan rak dir hna lai. Sual tian thiammi sin ah khan na kal cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Jesuh vel kha tling tein na zum cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hmurha bang a thiang cang maw? A thiannak na hmu maw? Nifate in Jesuh sin ah na kal maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Vailamtah a ingmi kha na hngal cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hmurha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Khambawi tung tikah na lung a thiang lai maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Na thlarau vancung luh awkah naa tim maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan hmurha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Na sualnak na nehmi puan kha hlaw cang tuah. A thi in na sualnak va thian tuah. A thiang lomi caah nunnak ti a luang. A thi in sual thian. a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau puan horha bang a thiang cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Ṭhu hna lai. Thawngṭha a kan chimtu ding kan pastor a konglam tawite ka vun chim ta lai. A min cu Reverend Dr. Joseph Ral Tawng a si. Amah hi a chuahnak khua cu Lungcawipi a si. Atu lio hi Canada Kitchener i Chin Christian Church ah pastor a ṭuan liomi a si. I Kawlram an um lio ah hin TABC hlanlio cu TABC ti minister pastor a rak ṭuan hmasami a si i Bible sianginn a rak kainak hi India ram ah a si i atu siangsiangpa cun Josiah pa Siama Olivia ti bantuk he zong hin sianginn a rak kai ṭimi hna aa rak daw ngaimi an rak si. I Laitlang ah caan zeimawzat chung Pathian rian a ṭuan hnu ah Japan ram ah missionary in a rak kal i Japan ram ah hin mission rian a rak ṭuanmi a si. Amah mission rian ṭuannak thawngin atu i Tokyo zong ah khin Myanmar Christian Mission Center timi an rak derh i atu tiang te Khrihfabu ṭha ngai ah a cang. I cuticun a chungkhar he hin 2010 ah Canada ram ah an rak i ṭhial i atu kitchen ah hin pastor a ṭuannak cu a si. An nu he hin Pathian nih fa pali thluachuah a pek hna i an fanu, an fanu upa bik cu Esther a si. Esther pa ti zong in dawtnak in kawh khawh a si. I an fanu Esther hi atu Apeng nu a ṭa i a fapa Stephen he hin an um i keimah zong nih nikum ah khan kutsih thlacamnak te zong ka tuahpiak hna i keimah pumpak zong kaa lawm ngaite. I an Khrihfabu ah hin keimah zong thawngṭha chimnak caan ka rak ngei i an Khrihfabu hi Khrihfabu ṭha ngai a si, Pathian zong an duh ngaingai. I an Khrihfabu kong pakhat te vun chim ka duhmi cu Pathian nih biakinn ṭha ngaingai a pek hna. Cu an biakinn cu zei a tuanbia a ka chimh tikah a hlan ah hin cu biakinn a ngeitu hna cu Mirang an rak si i an rak hramh khawh ti lo caah a lengmi sinah an zuar i cu a cawtu nih cun bar ah zudawr ah lamnak ah an rak hmanmi a si. Cuti biakinn kha a le Satan kut ah a phan kan ti lai cu. Cu i a hung cangmi cu Pathian nih an Khrihfabu a hman hna i cu ka hmun cu cu biakinn pi cu an cawk ṭhan i Pathian thangṭhatnak hmun ah an sak ṭhan i a sunglawi taktak mi khi a si. Culuk cun Pathian nih hin a rianṭuannak le Khrihfabu zong a thluachuahnak a pek ti te kha vun chim ka duhmi a si. Atutan ah hin conference an rak kai pah a si i hi bantukin a caan ate bu te ah ICBC ah a rak kan pumhpi thawngṭha zong chim dingin caan a kan pek caah hin kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah pe chin hram ko seh tiah kan thlacamnak a si. Thawngṭha chim sawmnak ah kan zapi nih lunglawm tein kutbengh bu in sawm hna usih. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Pathian ṭha tuk tuzing hi. Kei hi mipi tampi hmai ah dir ding hi kaa tim bal lo i kaa tim lonak phun ah Bawipa nih a ka dirter tikah kei cu minung pakhat pahnih te sin i va kal i va ṭhut i bia aa ruah bia aa ruah i Jesuh Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha chim khi Bawipa nih a ka pek rua tiah ka nunnak ah a ummi si i cuticun khua rak sami ka si. Nain tu ah North America hna kan van phak i tuzing hna hi ICBC 2004 kha ICBC si cang ma? ICBC nan ma pawl nan phanh hlan ah hin ICBC ah thawngtha ka rak chim 2004 ah. Cu, cu lio cu mi tlawm te khi atu kan ma chas tluk men khin an rak si rih lo. Atu cu hika i atu tan i ICBC cu kan ma church in then hra cheuhra cheukhat tluk hmanh khi kan si ti lo. Cu tluk khan an tam i Pathian ṭha tuk. 2000 ah America Japan ka phak in 2003 tiang kha 2000 2003 tiang kha Tennessee State ah Memphis ah khin pastoral biblical study ka rak tuah ve i cu lio ka luh chuah lio ahcun ahohmanh hi hmuh ding khan ra um rih lo. 2001 2 3 hnu lawng khin Pathian nih Laimi hika hmunhma a kan phahter tikah kan ram si lomi kan ram ah kan ser. Miphun dang nih thisen le nunnak in an rak dirmi thluachuahpi kha kanmah kha a kan hrawm i a kan zunter tikah hin i lawmh lo awk hi kan ṭha lo. Midang nih nazi pakhat caan an pek Bawipa an thangṭhat ahcun pahnih a pek ding kan si rua tiah ka rak ruahmi hi si. Cucaah tuzing ah na caan sunglawi Bawipa pek i thangṭhatnak ah biaknak ah na ra tikah hin thluachuah ka hmuh cang ti kha i ruah usih. Na kepi Bawipa lei ah aa mer cang ka khin thluachuah in ka au. Khakha Pathian nih a duhmi si. Chawva zong a kan hal lo. Na nunnak na thinlung ka thinlung te a kan halmi a si ko caah tuzing hika hmun a rami vialte cungah upatnak tampi ka nei. Caan ṭha kan petu kan Pathian thong a si. Cun ICBC rianṭuantu pastor vialte cung zongah lunglawmnak tampi ka nei. Hi bantuk cha nganpi ahcun hika rianṭuantu hmanh hi caan an hmuh kho lai lo i fiang tein ka thei. Nain keimah ngelce kha caan nan ka thiah ve tikah ka lawm taktak khi si. Pathian na thluachuah in pe ko hna seh. Hihi keimah thluachuah ka hmuh ruang a si ti kha van chim ka duh i tete khan van duh ka duhmi cu atu ah Josiah pa hi Japan kei ka phak hnu kum hnih ah Japan a phanmi si. Japan ka phan hi kan khuami zong nan ka zum lo. Kan khua i phaisa neimi pawl zong nih Esther pa hi phaisa pek hrimhrim hlah u, a kan cham kho te lai lo, a li le hrawhhraw lawng tein Japan ka kal lai a timi si. Rengkun hmanh a phan bal lomi nih Japan ka kal lai ti cu a lam um lomi si, a lungthli tum a khu cu a puai hrimhrim lo. Kan khuami bak nih an ka zum lo. Cu bantuk minung cu ka si. Bawipa tuahmi cu zumh awk zong cu a har ve ngai cu mu. 2093 ah 93 ah BTH Bangalore ah New Life Bible College ah Bawipa nih a ka zaangfai. Ka dih i atu ah Reverend Dr. Lal Cung Oi nih a chim bantuk khan tu ah Olivia siseh tu ah Joseph pa hna hika hin an um hna i cuka tu cun sianginn kan rak kai i 93 94 ah Minister TABC nih thlacamnak blessing an kan pek i kei kaa thimmi cu rammui ah a si. Thiling ah kan kawle thukar te ah khin CCOC 87 ka kal lio te ah ke ke ten ruksai te i bei CCOC ruksai kha kan ko thiling hna kan kal lio ahcun nga nga wa nga an rak kan ti cu mu. Cucu a hmanmi si ve cu CCOC cu nga nga wa nga si tak cu mu. Kawl ca in an rel ahcun nga nga wa nga an ti i kan kal pah hin Mindat Kampale lei kan kal pah khi Thiling khua te cu kan ke bak in ka pal i cu ahcun ka thinlung kha ra um diam. Hi Kawl khua ah hin zeitik ah dah ka ṭhu te lai i Khrih khamhnak thawngṭha ka aupi te lai timi kha nau bantukin ka rak pawi. 87 in 83 ka vun di cang ka in ram ngia ding ah ka rak ra. Kan khua in ka rak i thawh i, oh Bawipa a za cang. Khaka hmun i ka mit in ka hmuh ke ke ka lamnak kha kei ka nun hi ka hmang ve ko tiah ramngia dingah ka ra ai rat zo i cuka cun inn ka hlan i ahohmanh inn in ka hlan duh lo. Zu nan ding maw kan ding lo. Kuan nan ei maw ei lo. A ṭha dih kha a kha cun inn chungah hla kan sa lai i Bawipa kan bia lai ti kha an duh ti lo. Inn ka hlan kho ti lo i a donghnak ah cun ṭah inn nganpi pakhat dawt hi a si i cucu hi hlan ding an duh ko ee tiah ka va fuh i An ka halmi vialte kha ka qualify dih. Kuanza nan ei lai lo, zu nan ding lai lo, ka qualify dih. Nain an hlan kho ti lomi a man tam deuh caah zaruk si ko cu mu. A si caah kan in pek ko lai i tiah an ka ti i bank zong nih khin an rak hlanmi si. Cu te cu kan hlan i kan rak um. Bawipa nih hin Ṭhiling ah 93 in 98 tiang Bawipa nih a ka umter ve i minung pakhat te ka thupi ding ka nei hi ka lawm tuk ning hi khuaruahhar khi si. Khrih dawtnak thawngṭha chim ding ka nei a poah ah ka lawm. Ka mitthli zong a tla. Nikhat cu Uting Uting Uan timi palik sakhan i an sakhan hmu si i chim ding ka nei ti lo i laphati dawr ah Kawlram ah cun phaisa nei lo zong ṭhu kho si cu mu zinue ciang te kha an kan hun i ka kha va ṭhu kho si i ka ṭhu ko i sakhan hmu pa cu ka hmai ton dak he a rak ṭhu ve i member lo le Oh saya cuno a lo ka di lu ba za kan i ke mi kip kan phot mi te kha ba lo ta le ti mi hi an ka hal pa wan ka lom tuk to ni ka van pe hi te hi ka tuan e Khrih dawtnak thawngṭha van le vawlei a ser minung nangmah le keimah a ser a kan ser lawng sinah a kan dawt i zungzal nunnak tiang a kan petu pa Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha a phuangmi ka si ka ti i cucu aw hola hola kong de kong de a ka ti i sakhan ah va ti ni li ni nga a vun rau bak ah hin palik pahnih an rak tli i saya saya khana la ba zeihmanh kan sakhan hmu pa a dam lo i Khrihfa saya kha rak au piak u ama lawng nih rak ka zoh seh Anmah nih an zoh duh ti lomi kha si. Chungtlik si, thisen chungtlik si i ni hnih ni thum pe in a tlih tikah a celh ti lo i a tang minung pawl nih nupi fa zong kha thiling ah a rak i hruai hna lo i an zohkhenh ti lo cu ah sa kha rak ka au piak law ti ka lawm tuk i Bawipa rian na ka pekmi a sunglawi tuk ka ti i sakhan ah ka va kal i Cu zong cu lio cu kei ka nupi fa zong kaa hruai ve rih hna lo. Ka va kal i an hi puan vialte kha ka sut a ek he zei ka sut dih puan ka ṭaih. Hi le puan zong cu tampi an nei ve lo. Ka thlen dih cici. Tisa ka chuan. Ni thum ka zohkhenh i ni li nak ah cu a van dam i keimah sin lawng ah caan hmaan a duh cang. Zei ruang ah dah hi pa nih a ka dawt timi kha Jesuh Khrih hi an damtertu tiah ka chim bal lo. Chim ding zong kaa tim lo. A celh lo. Dawtnak nih hin dawtnak nih hin a cohlan kho lomi minung kan um lo ti kha ka nunnak ah phuk a ka fiangter. Dawtnak nih hin minung a mitcaw mi zong kha khua hmuhter khawh i Khrih dawtnak chung Pathian dawtnak chungah Khrih vel chungah hin aa tlum lomi an rak um lo hi mu ka ti i cu hnu cu thawngṭha ka chim i nikhat cu saya yin hi chin mingala khan yu chin de ka ti ဟုတ်လားတကယ်ဟုတ်လားယုံကြည်လားယုံကြည်တယ်ဆရာလူကြီးတယောက် Upa pakhat ka si hi sia ziah na ka zum lo Bible ka cawnpiak ṭhan na zum maw a zummi lawng nih tipil in ding si hi aw ka ti ka zum ruangah ka in lai ti Sakham hmu nih tipil in ding si tikah cu cu ka nupi fa an ra cang. Ka va lak cang hna. Fa pahnih he. Maw chong cu falong pali hrawng a hla i angki rang te a saumi te kha kaa hrut i zarpe zing ah cu keimah hmai ka kal i ti u a ka zul i ka nupi fa an rak ka zul i pali panga te Bawipa dawtnak a theimi hna an rak kan zul i Kawl pawl cu a khuapi bak khin an kan zul ciammam i lam hlapi khan an rak kan kulh ko an rak kan zo dih. Tai tiang khi ti chungah kei ka va kal i ka zumh na ti lai mu ka ti le okay ka ti. U ting u ka bawipa le ka khap tu au ciammam i keimah zong ka lau dih. Zeicam he inn ka rak ṭin i tipil ka pek hnu ah u te u zeicah me cu tlun au saya ka zum cang Jesuh ka le kham mi an thei lai lo cu tiah ka ti ko keimah thawngṭha chim ding ka tim mi nain a plan kha rak kau deuh ruat tu kanmah cu pianthar maw ti hmanh ah thin hun mi kan um hi aw na pianthar maw ti hmanh ah thin hun zei na ka rel lo Cuti te cun a kalnak paoh ah tipil kan peknak hmanthlak te zong cu khoika poah voikhat cu Mian lei khin missionary pa nih a rak ka auh i saya saya ka ti i Japan ka phan hnu si. U te u sakham mu pa tipil na peknak kha a ra i pum i kan pia a ca kan mah nakin pei zumtu ṭha rak si hi ti a fung an rak ka chawn i ka lawm kho thlarau pakhat Jesuh Khrih dawtnak an vuan thei cu mu a sunglawi tuk cu thilin ka um lio ah telephone zong um lo cu lio ah cu zeihmanh ka um lo 93 94 ah telephone timi pa nih bia a ka ruah Bawipa nih bia a ka ruah i hi na mission field hi kal tak law ramdang ah na kal lai ti kha si ko ka mang zong a si lo aw zong a si fawn lo ka nunnak pi kha a fiang tuk ko a fiang tuk a ti awk hi ka thei lo Esther nu ka ti Esther nu cu in hai tiah ka ti cu cu ti cu um tiah cu lio ah cun kan pa Van Lian pa mu Reverend Dr. Hre Kio te hna Reverend Chung Oi te hna amma lawng khi America hna kal ding khi kan ruah cu kan ma lio chan ah cun amma hna ma arel an in ti sual lai chim hlah chim hlah an kan ni la ka ti a thaizing ah cu ti cu a lang a voi thumnak ah cun amah kha ka ruah ti lo zeicah nan vision aa lo lo ahcun na ruah peng ahcun nang kha na tla lai na vision aa aa hmu ve lo mi pa kha hoi na som lengmang ahcun na kal kho lai lo ka fiang tuk cang saving kha ka zuar zikzam he saving atu saving bicycle te khi ka fale pahnih ka nupi kha ka phone hna i lei leitlang bak in ka mong le ka accident bal lo thile rammui kan um lio ah brake zong a pau bal lo a nam atu lio ah motor tha tha nak khin a sunglawi deuh cucu Manipur lei Khrihfabu nih an ka cawkpiak mi si Manipur ram lei in ka van zuar i khoika dah na kal lai ti ka thei lo cu lio ah ZBC lei kha ka kal i hi field khi nan mah nih rak zoh u law partnership in CCOC hna khan rak ka pek ve cu mu partnership in kan tuan ve lai e an ka ti CCOC pathum hna an rak ka thlah piak i cu ti cun ka rak tuan i 2000 phone zong chawn um lo cu lio ca zeihmanh um lo cu lawng cu ka nunnak ah a lang i kaa thawk i thawh usih ka ti hna le ka nupi ka fa kha thiling khuan ka chuahpi hna i zapa ramdang kal ding Rengkun kal lo in lungcuaipi ah ka kal ramdang cu Rengkun lei kal phung si cu mu kei cu lungcuaipi lei kha ka kiar i khua cu March thla zan pahra ah khin ka phan Ka upa nih a ra i ca pakhat a ra put i hi Esther pa na ca a phan i a phannak zong a sau rih lo e ti. Ka vun kau cu August thla ni khat ah Tokyo na phan lai tiah ti si. Hallelujah! Bawipa he bia i ruah a rak ṭhan ning cu mu. August thla ni khat ah Japan phanh ding na si e ti. Bawipa, nangmah hi i pehtlai hi a tlai bal lo mu. Telephone zong a hauh theng lo. Atu cu information chan kan ti hi aw. Cu nakin a te a ti cia deuh. Khuaruahhar si. kaa tim i Japan cu August thla ni khat bak ah ka phan. Mission visa bakin khua in kaa thawk. Bawipa nih a ka zaangfah i Japan ka phan i immigration nih cun tezei kha an ka cumhpiak hna in a ka dongtu pawl kha minak pakhat Japan pahnih nih motor an rak ka dongh i welcome to Japan Pastor Joseph Ral Tong tiah an rak ṭial i ka lawm tuk i rengkum hna phan bal lomi Japan Tokyo hna van phan cu khoika dah ka kal lai ti kha ka thei lo. Ka lung a mik ko. Van ka zo a sang, vawlei zo a pik ko. An rak ka dong te lai ti zong hi ka thei lo. Welcome to Japan timi an va ka min te ka von hmun ka lawm khawh ning cu ka va fuh hna i nangmah na si lo kanmah cu pastor pa si. A ka dong tu immigration nih cun an ka cumpiak i an ka pass nain a ka dongtu nih an ka cohlan lo. Atu lio bantuk kan mui zong cu si lo cu aw ram mui ah vun um ti cu ei ding zong nei huaha lo ka rak ti. Cucu Japan ka phannak 98 ah ka phan i 98 ah 99 2000 tiang kha ka von um i 2001 November ni li ni ah Josai pa khi aa tel bak mi si church kan dir lio ah minung 11 keimah he 12 church kan dir. Hallelujah. Salom Bik nan thei dih lai. Hakha lei ummi paoh nih Salom Bik nih ka naupa na ral ṭha tuk. Ziah overstay lawng te kan si lan kan tlai dih la le ama cu ka member an si lo cu kei cu Kawl pawl khan si. Kawl pawl kha Myanmar Christian Mission Center Kawl kha focus in rian ka ṭuan. Cun Japan zong an i tel. US minung zong hi member a lumi an rak um. Nain minung 11 keimah he 12 bakin church caah dedication kan tuah i kan tuah ni bak ah Kawlram ah ca kan ṭial i Myanmar Christian Mission Center he rian ṭuan duhmi paoh kan pehtlai u tiah Kawlram lei ca kan kuat dih hna. Phaisa piak khat zong kan nei lo. AG zong an rak kan kuat, UPC an rak Baptist tam u cu Baptist an si. Kawlram ah missionary 27 kan thlah. Taluk ram ah minung pahnih kan thlah. Nepal ah minung pali kan thlah. India ah minung pali kan thlah. Kan dir pak in mission kha kan thok chung. Phaisa um maw um lo. Nain a kal ko. Nepal zong voi li mission trip in ka kal. Bawipa nih a kan zaangfah. Kha vialte kha. Atu ahcun Nepal ram ah kha kan rak thlahmi pa hna minung pali rianṭuannak thawng church 360 a dir cang. Atu ahhin. Nikum kha a rak ka tlung missionary pa. Ka chim duhmi cu Bawipa nih nun a kan pek i Khrihfabu a dir tikah hin kanmah lawng i lawmh ding kha kanmah lawng khamh co ding kha si lo. Theitlai tampi tlai ve ding hi a kan duh ko ti kha von chim ka duh. Canada ka phanhnak hi Khrihfabu nan ka sawmmi si lo. Na a ṭha tuk i pastor pa hi sawm u si an ka timi ka si lo. Ka ra i keimah tu ni zangfa tein rak ka au u law ka ti. Ka fale sianginn kainak kha ka ruat caah education ca ka ruat i ka fale sianginn kaiter ka duh hna caah rak ka au ko u law ka ti i atu ah Kitchener Chin Christian Church hi an i lawm tuk i an rak kan au i cucun 2010 ah khan Canada kan phan i keimah nih kaa ṭhialnak taktak hi cu 2018 a dihnak khan full time in Canada ummi ka si. Japan deuh ah ka um ko ti zong kha von chim ka duh ṭhanmi si. Tuzing ah hin thawngṭha i hrawm ding ka duhmi cu Matthai dal nganak kha von rel ka duh. Matthai dal nganak. Caang 13 le caang 14 te kha ka von rel lai. Mathai dal nganak cang 13nak. Nannih cu vawlei cite nan si, sihmanhsehlaw cite kha alnak cu a lo ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan lai ti a si ṭhan ti lai? Santlai lo santlainak a ngei ti lai lo caah hlonh awk le lam awk men a si, a si ko cang. Caang 14. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phengh kho lo. Vawlei ceunak ti kha emphasize vun tuah deuh kha ka duh i church kan ra tikah hin ka ruat keimah tein ka tuak i a hram thawk in a dongh tiang kha zei bantuk caan lio te kha ka worship kanmah pumpak cio in Bawipa he kan i pehtlaihnak worship caan khi zei ti zei bantuk caan hi dah a si hnga aw ti kha ka vun tuak tawn. Praise and worship lio ah ma si, asilole thawhlawm an khol lio ah ma si, thawngṭha na ngai lio ah khan ma si. Hika ah 2 hours nazi 2 suimilam 2 chung te ah hin zei bantuk caan lio ah khan kha Bawipa he connection na nei lio caan a si ti kha ka vun ṭhen tawn i cucu hika i thawngṭha chimtu le hika i praise and worship hruaitu le hika caantlaitu vialte nih mipi kha bia kan chim i hla kan sa tikah mipi hi maw kan tuahpiak amah lungsi i diriamnak ding ah khan kan chimpiak maw asilole an ra i ka ruah tawnmi cu hika lei ah keimah nih thawngṭha ka chim tikah mipi caah Bawipa he connection pehtlaihnak a neiter lomi bia le hla hna chim i caan dih i uico lo te a kal ve bantukin a ra vemi minung ka siter sual lai ti kha ka rak phang tuk tuk ka phang tuk. Kan rat cu thluachuah a si cang. Nain a ra sawsawh i aw thei ve lo ahcun pehtlaihnak connection nei ve lo ahcun hi na ratnak kha thei le par a vun tlainak ding kha caan tampi kha a kal a hau. Nain connection aw na thei i pehtlaihnak na vun nei ahcun ni hin na nei cang kan zan lei thei a tlai kho. Kha kha. A konglam kha si ti loin amah pumpak he balau Khrih do phaya ne yin hi jong win le zeitluk in dah amah he pehtlaihnak hawikomnak na nei khawh ti kha a rak biapi tuk i cucaah cun kei kan fale nih praise and worship an vun tuah i a kei upa ka sinah praise and worship lo ka um khol thangṭhatnak ti kha biaknak kan nu sinah Japan ka um lio ah Japan a phan cang kan ka chimmi cu Esther nu missionary rian ṭuan ti hi miṭha kha ka rapi lai i mifim kha ka rapi lai i muidawh le pumrua ṭha ka rapi lai ti kha ruat hlah law ka ti. A herh ahcun homeless pa zong kha inn ka rat luhpi ko lai. Zudin pa zong kha ka rat kaipi zong caan zong um kho lai. A herh ahcun mithi ruakpi zong hin kan luhpi caan zong um kho men da kaw. Kanmah duhmi kha kan ṭuan lo ee. Bawipa nih a kan ṭuantermi rian a si caah kanmah cu duh kan i thim kho ti lo ee ka tiah ka rak ti. Nikhat cu kan member chungah Tidim pa, Sizin pa, upa 63 a thi i ka chimmi kha ka innchung bak ah a lut. Japan ahcun ruak kha mei in khang si. A ruh kha hu huham nei taktak khan an tuah le an nak he cross he hi tia bak hi si hi tia hi cucu Kawlram ah kalpi ding si. Mei an khang i a ruh vialte kha lak i cu chungah cu khum i cucu a thaizing ah kan church nih khan Rengkun ah va kuat ding kha si. Nain biakinn ah mei rawh dih hnu ah kan kalpi thlacamnak kan nei i cu hnu ah cun zan ah khoika dah kan chia lai ti kha hmunhma kan nei ti lo. Keimah nih ka ra i ṭimpi i ahohmanh kha rianṭuannak ram a si ve tikah cabuai cung te ah coffee table te cungah khan puan kan phah le cu a ruhpi cu kan i hun le hika lei ah Esther nu hika lei keimah zan khuadei kan ṭhu. A thaizing zingka te ah airport ah kan va thlah. Kan tlangval lio hna ah Laitlang lei ah thlan hmun hna zan ah va palh ding kha kan ṭih ngai tawn kho. Ai tiah nu le bang hna hi cu a lai um kha kan i cuh tawn cu mu. Nain Bawipa nih a kan pekmi hi kanmah duhmi a rak si tawn lo tikah lung a rak i hmui tuk. Bawipa duhmi theih hnu i kan tawnmi cu sullam a rak nei. Bawipa ṭha tuk. Ca Mathai chungah Pat Jesuh Khrih nih pennak kong a chimmi pennak kong cite timi hi na nun ah a um kho lai lo. Um kho phung zong si lo. Pennak minung hna nih vancung khi vancung a sang ma cu Khrihfabu caah ceunak, minung le miṭha mifel hna caah ceunak ti ti loin nihin ah na nunnak ah um ve maw? Cu ceunak cu chim thiam ngai kha hau lo. Nikhat cu pastor pa nih meeting an ṭhu i a cha chairman pa nih an pastor an von chim hi ka hoi si ko cu. Nangmah pastor pa na thawngṭha chim hi zeihmanh si lo. Pa kha a cel ve ti lo i atu bak in chuak YouTube chungah member va luh a ti. Mi tampi cu ceunak cite timi kan i fiang lo tikah TV screen chung in kan zohmi hna khi kan unau kan hawikom le rianṭuan ti hawi hna sinnak in a ṭha deuhmi tiah kan ra ruah caan zong a um kho men ko dakaw. Cucu na nunnak ah mi hrawmh kho ve ding nun na nei ve lo caah a si. Khakha. Nun hrawm ve ding ah nun nei law TV hi cu TV chung screen in na hmuhmi hi cu mu a ṭha ko e. Nain na al thlumnak na ceunak cu nangmah caah si lo caah tlang cung in khua tlak cu phen khawh le thuh khawh a si lo a ti kha. Na chuah ve lo i na lang ve lo ahcun zeitin he Pathian fa si cu mi nih an in hmuh khawh lai. Na chuak na chim ve lo in na nun hna mi na na hrawmh ve hna lo ahcun zeitin he na thlum alnak cu an thei kho ve lai. Cucaah thlarau mi fa pennak minung hna Pathian fa hna na nunnak ah thlarau spiritual exercise tiah keimah nih ka ti tawn. Spiritual exercise tiah ka ti tawn. Minung lei hmanh nih paih ṭhawng an duh ahcun, ṭhawn an duh ahcun exercise tuah hau. Ngaithiam nun na nei duh ahcun ngaithiam nun kha exercise tuah na hau. Kan hau bak mi si. Lungsau dawtnak rian na ṭuan duh ahcun exercise na tuah hau. Tuah ve lo ahcun mi ṭhawng na si kho lo. Nikhat cu nubu pawl hi motor ka mawng hna i a khua zong ka chim lai lo US zong si kho men chim awk ṭha lo. Nubu lawngte minung pali ka mawng hna keimah nih motor ka mawng. An capo sainak kha an i si ciammam le biakinn ah cu hallelujah timi lawngte an si. An i si ciammam le ka pawng ṭhumi nu kha hi bantuk ah hin ngaihthiamnak nun timi hi hmaan awk a si hi na thei maw ka ti. A hmun a si lo a ka ti. A hmun a si lo a ti. Ngaihthiamnak cite nun le ceunak nun hi a hmun um maw? Minung um maw? Makka Mark pakua 50 khan na rel ahcun na chungah cite kha ngei u la na ngei law a ti. Ngei u law a ti. Na chung nangmah na nunnak ah khan cite nun kha i nei law a ti. Pakhat le khat rem tein um u a ti. Cite ti cu mi nih cohlan khawhmi nun, nangmah tel ve kha duhnak nun kha si. Nangmah naa tel ruangah kan Khrihfabu a buai tuk timi nak kha si lo. Naa tel cang kan thluachuah kan hmuh timi nun kha si. Nangmah kan sinah na ra ve hi cu e a kan lawmhter tuk e thazaang kan nei tu timi nun kha si. Cucaah cite nun hi nei u law pakhat le pakhat i daw. Cucaah Filipi a ngan pahnih kha von rel pakhat pahnih kha u le nau hna Khrih chungah nan nunnak nih hin nan tha an an nuamhter hna maw? An ṭhawnter hna maw? Pakhat le pakhat nan i daw an in daw nan i daw maw? Hawikomnak nan nei maw? Thiang Thlarau he hawikomnak nan nei kho maw a ti kha. Nangmah le keimah kan nunnak hmangin vawlei ah hin ceunak Khrih a thawt zia le Khrih mi vialte caah a herh zia kha Bawipa nih hin rianṭuan a duhmi a si. Pathian cu nangmah le keimah lo zong in rian a ṭuan kho. Nain khakha a duhmi si lo. Nangmah le keimah santlai lo te pawl hmang in rian ṭuan a duhmi. Nangmah le keimah hmang in ṭuan a duh tukmi thlarau tlaumi kawl zong hi amah lawng a kawl khawh ko nain nangmah he kawl ti kha keimah he kawl ti kha a duhmi si. Cucu pennak nu nih kan kar hlan ning kha a rak si ti kha hika hin langter ka duh ṭhan. Kolosa a ngan pali paruk kha na zoh ahcun mi vialte caah thei ṭha le a nuammi si ding ah a ti cu. Mi vialte caah thei a nuammi, thei ṭha a simi, thei a ṭha tukmi, thei dingah a rak ṭha tukmi nan si ding hi Paul nih a biapi tuk ee tiah a rak ti. Cucaah tuchun ah hin atu cu caan hmanung lei ah kan kal caah a donghnak lei ah kan kal cang caah Pathian nih nangmah le keimah hmang in rian ṭuan ding hi Thiang Thlarau nih Khrihfabu hman rian ṭuan ding hi a caan a siling cing te a si. Kanmah te i nuam i kanmah te i nuam i kanmah te um ding kha a duh ti lo. Cucaah Jesuh Khrih nih kal u law kal u law miphun vialte kha thawngṭha va chim u. Cucu ceunak nun si, cite nun si. Laimi cu Kawlram ah dollar phaisa fangkul 30 zakhat vun chuah i thlatin te i mission ca vun pek kha a fawi tuk. Aho paoh nih tuah khawhmi si. Nain a har tukmi cu na pawng ah zum lo tu a ummi pa Khrih dawtnak na hrawm ve ding tu kha cu kan har hi aw kan har hi aw. Phaisa vun thawh ve hi cu a fawi te hi. Na pawng ah um ve mi thlarau lei ah a tlami mitcaw mi pa hruai ve ding ahcun timhnak na nei maw ka nei maw? Ceunak hi phaisa ah khan aa tel ve ko nain mu aa tel ve ko nain nangmah na nun ah khan na kaw mi nih Khrih an hmuh ning kha a ra biapi tuk cu. Keimah kan nun ah hin dakaw Bawipa nih dawtnak Pathian a sinak kha hmuh ve le co ve ding hi Bawipa nih a duh ngaimi cu si cu. Ruat tuk. Mirang pa nih kan sa caah thawngṭha rak chim i kanmah cu hallelujah praise the Lord tiah kan ti i Bawipa kan thangṭhat tikah amah cu khati khan si loin khati kha a von thangṭhat ve i cucu pastor si cu upa pe si change worship style a ti. An nun nih a nei ve lo tikah cun khakha nunphung ah an kan ruahpiak. Ruat tu. Ka ka zoh ah hin ka mitthli tla. Oh. Kanmah nih kan mitthli he kan hnar ti he Bawipa kan thangṭhat lio kha amah cu Laimi po hi ti hi an, an tuah phung si rua tiah kha kan ruah piak. Nihin ah u le nau hna nu le pa vialte hna caan ṭha na neimi hi caan ṭha na neimi hi nangmah caan an petu pa he caan hman ve dingah re i tim tuah. Nun na neimi hi nun an petu pa he pehtlaihnak von nei ve law cucu nangmah le keimah Khrih dawtnak a theimi Pathian dawtnak thei Khrih khamhnak a co cangmi hna nangmah le keimah lian ah a khimmi ahohmanh nih thihnak hmanh nih a kan ṭhenh khawh ti lomi Khrih dawtnak hi nangmah le keimah hmang in mi nu mi pa nihin ah Khrih dawtnak an thei ve ding hi nihin ah saherhnak Pathian nih a kan nei piak hi aw a kan nei piak hi. Bawipa ni ah kan ra i hika kan ra hi fashion show si lo hi. Piambawi kan si lo. Hika kan rat hi. Na nunnak ah second pakhat hmanh ka nunnak ah i din bal lo i dawtnak in a ka zohkhenh in nun a ka hruaitu pa thangṭhat caan kan peh ve kha biaknak caan kan pe ve kha si hi. Cucaah tuchun ah Efesa 4 29 ah khan na zoh ahcun zei bia dah Paul nih Efesa mi sinah a chim ti ahcun cucaah nan kaa chung i a chuakmi a ti nan kaa chung chuakmi bia cu theih nuam le mi caah a ṭhami bia si ko selaw tiah a ti. Kha vialte kha thlarau ngaihchiahtertu nun an si. Sawmthumnak na kal ahcun Thiang Thlarau kha a ngaihchiahter hlah law. Nangmah nifatin tein an zohkhentu pa Thiang Thlarau a ngaihchiahter hlah law. Na hmurka naa sum lo i cite nun na nei ko mi kha nei lo i ceunak nun na nei mi kha nei lo i nangmah taksa diriamnak le nuamnak bia le hla le nun hna ah caan na hman ve ahcun an zohkhenh a kan zohkhentu Thiang Thlarau ngaihchiahter a si hi Satan kha caan pek hlah law a ti khawh ruatu. Cucaah nihin ah hin nitin kan nunnak ah midang sawh a hau. Keimah ka nun hrimhrim ah hin thlarau pahnih an um tikah nifatin aa pai. Aa pai lengmang. Cu aa pai cuahmah mi cu Thiang Thlarau hruainak lei ah na nun ah a ṭhang paoh ah Satan rianṭuannak aa din i Thiang Thlarau na dinter poah Satan rianṭuannak kha a tho ve ko. Cucaah cun dong loin zei bantuk caan ṭha na nei zongah nei lo zongah Bawipa he pehtlaihnak kha rak nei peng law thla rak cam peng tuah tiah a kan tinak hi si cu. Cucaah tuchun ah u le nau hna hi khan North America pi hi atu hna cu Nan Prime Minister nih hin Canada khi kanmah ram pakhat ah kan ser ve la ti tikah Kanmah mi thar pawl cu a thli tein kan rak i lawm ngai le. Nain US a ṭha deuh caah khan kan rak i lawm mi kha si. Nain ka ruah ṭhanmi cu zu te khi nan thei ko ma zu khi zu te thing ai ka a um tawnmi kha a dang ka ṭhial la ti thing ai thiam thiam ah a va lu ṭhan. Khakha pei kan si ko lai cu ka ti ṭhan. Hika rai rian ṭuan ti lo um ding si ah cu khakha a ṭha deuh taktak me te. Na ṭuan ding thiam thiam. Ra thei ding thiam thiam. Nain atu na umnak hmun kha, na umnak inn te kha, naa citmi mawṭaw kha, na rian kha nihin ah Bawipa nih na caah ka caah a ṭha bik tiah a kan pekmi si. A ṭha bik a man a tam bik ti hi kha i material ah khan um lo. A neitu kan thinlung a um mi si. A neitu kan thinlung nunnak ah a man hi a um. Rak thei. Cucaah u le nau hna, cite tiah ka ti i ceunak ka ti tikah atu ka van chim kha. U le nau hna, hi tluk i Pathian nih thlua a kan chuah tikah, hi tluk in Bawipa nih nun a kan ṭhanter tikah, taksa cu kan ṭhang tuk cang i thlarau ah liam ve cang seh. Hallelujah. Thlarau ah liam ve u sih. Mi nih kan ceunak zong hmu ve hna seh. Mi nih kan althlumnak zong hi ei ve hna seh. Tep ve hna seh. Nangmah he loin mi nih um kho lo tiang kha an ra um ve ding hi a ra biapi tuk cang. A ra biapi tuk. Zeicahtiah cun nihin ah Pennak chungah ummi hna nih cunglei i pekmi rian cu hihi rian aa khimmi pawl hna nun a si. Cucu nangmah le keimah nihin ah kanmah duhmi tuah ding kha si ti loin Bawipa nih a kan tuahtermi kan cungah Bawipa aa lawmnak ding khi na thlarau nih hin a ruah bal maw? Ruat u. 2003 hrawng ahcun minung zakhat te sihmanhsehlaw tu ahcun minung thong thum hlei si. Thong thum hlei a si cangmi thlarau fale hna an i pum tikah thei lapar kha zeitluk in thla a lian lai mu. Nihin ah Bawipa nih nangmah le keimah hi a kan herh timi hi a pastor pawl rian a si ti kha si lo. Nangmah le keimah pumpak cio in kan herh, a kan herh dih. Cucu a rian ah cu rian cu zeitluk in thla ngan ti ahcun hi biakinn ah full time rian ṭuan kha Bawipa rian kanda pakhat te lawng si. Cu be bantuk cu na inn zongah na rian zongah Bawipa rian aa tlai lomi pakhat hmanh kan um lo hi. Na hmunhma ah zeitluk thla Bawipa rian a kau ti ahcun inn na Bawipa nih a ka pek tiah na theih ahcun inn ṭha tein na zohkhenhmi kha Bawipa rian na ṭuan cu amah a si ti si ko. Na nupi na dawtmi kha Bawipa nih an pekmi nupi na dawt ahcun Bawipa rian na ṭuan. Na va na dawtmi Bawipa nih an pekmi na va na dawt i na fale hna na zohkhenh kha Bawipa rian a si. Bawipa nih an pekmi rian kha zumhawktlak tein na ṭuan kha Bawipa rian a si. Cucaah thil hme tiah zumhawktlak tein a ṭung a ṭuanmi le a nungmi hna cu thil liangngan kha Bawipa he khan tawnghthamnak nawl ka pek lai tiah a ti kha. Cucaah tuchun ah thuh khawhmi nun kan si lo. Tlang in sakmi, tlang in tlakmi khuapi a si. Khuapi kan si. Nihin ah cite nang na unaupa caah vawlei mi caah vawlei taksa in a nung rihmi hna caah Khrih dawtnak nun a nei cangmi nih nangmah le keimah kan nun ah khin Khrih nun an nei ve ding ah pakhat pa nih Bawipa dawtnak a theih tikah a nun kha aa man tuk tikah upa pakhat nih a saya na nun hi ahohmanh nih kan in tluk ti lai lo he watana bantuk a si cang ai ti na zia a chuak cu nun na nei peng ahcun exercise a tuah pengmi cu an zia a cang caah thlarau nun zong hi ngaihthiamnak dawtnak te hna lungsaunak te hna mi caah I pumpeknak te hna hi na nun zia a si tikah cun naa zuam a hau ti lo. Cite khi aa zuam bal lai lo. A alnak hi a nun a si. A sining a si. Ceunak hi aa zuam ca ceumi si lo. A nun si, a nunphung si, a ceu si. Cucaah tu chun ah nangmah le keimah Bawi Jesuh nih a kan cahmi hi nangmah le keimah ceunak ceunak cu muihnak ah khan a ceu khun e ti. Cite cu a alnak a tlau ahcun hman awk a tlak ti lo e ti. Cucu Bawipa nih nihin ah a hman ti lomi, a tlak ti lo a timi cu thlarau nun, thlarau nih a hruai ti lomi minung kan si. Cucaah kanmah cu thlarau fa kan si caah nihin ah na Khrihfabu chungah, na innchungkhar ah, na rianṭuannak ah nihin ah na nunnak ah mi nih an in ei duh ve maw? Mi nih nangmah naa tel tikah an i nuam ve maw ti hi nihin ah tawifiang tein kan nunnak hi simple tein theologian ti bantuk nih an chimmi zong kha ruat theng la khakha kan kan thinlung a ba tuk hi a thuk tu in Bawi Jesuh nih a kan cawnpiak lo hi simple tein Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi practical tein van kalpi ve law na nunnak hi na nupi zong nih an uar tuk lai i na vapa zong nih an tlaihchan fawn lai i na fale zong nih atu cu kan fale zong nih an burden an harnak kha nu le pa an kan ser duh ti lomi cu kan bia hla dakaw nizan ah pakhat pa inn ka kal i thla kan cam lai ti i a fanu te kha Bible na rel kho lai maw ti ti lo Bible rel Bible rel a ti le a thi a fanu a thin hun tuk i khati kha si lo e Bible na rel kho maw ti lo ka ti la aw cu cu pei ka du cu ti a fanu te nih khua ruat tu aw cawi tiang kha dok kan her cu a lamkal ning tein kan zawh ve ahcun ahohmanh nih an ra duh cu a lam te kha kan tuah piak thiam lo ahcun a ra ko ding hmanh kha an kiar dih cucaah cun nihin ah atu thawk in kei cu ceunak nun ka si atu thawk hin mi nih a ei khawhmi Khrih dawtnak a ṭhat zia a thawt zia hi kei ka nun ah mi nih hmuh ve hna seh. Pastor pa kha fial hau loin rianṭuantu fial hau lo ban keimah hi mi nih an ka ei a hau ti kha zumtu a simi vialte nih tlangbawi kan si caah cucu nihin ah i kalpi usi law ti hi tuzing ah chim ka duh. Tuzing Bawipa thangṭhatnak ah a ra khomi fanu fapa lila cungah Bawipa nih a than thluachuah in pe hna seh. Bawipa ṭha tuk nihin bantuk caan kan nei hi a sunglawi tuk. Hi nakin caan kan nei rih dingmi hi a ṭha rih te lai. Bawipa nih kan cungah aa lawm i Bawipa nih nangmah le keimah hmang in a rian ṭuan chinchin ko seh ti kha von chim ka duh i nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei ka lawm. zung chung thihnak chungin khamhmi kan si lai si lai kanmah tuahsermi pa kan man um lo Pathian vel dawtnak ruangah a si a si Jesuh Khrih thawngin mi luat kan si cang kan si cang Jesuh Khrih thawngin ngaihthiam kan si cang a kan champiak cang vanṭha bik kan si Pathian laksawng khamnak rosung vel le dawtnak thawngin kan co cang co cang. Zumhnak in khamnak kan hmu kan hmu cang porhlawtpi ding zeihmanh kan ngei lo ngei lo khamnak cu Pathian laksawng sung a si. Kan nun in chim langhter cio u si u si. Jesuh Khrih thawngin mi luat kan si cang. Jesuh Khrih thawngin ngaihthiam kan si cang. A kan champiak cang. Vanṭha bik kan si. Pathian laksawng khamnak rosung vel le dawtnak thawngin kan co cang co cang. Choir a kan sakpiaktu hna kan fale mino nan dihlak cungah kan i lawm. Kan zuampiak chinchin ko u. Nan i dawh lio, nan ṭhawn lio hi Pathian caah thum al chin lengmang in pek i zuam law Pathian ram kauhtertu ah Pathian in hmang chinchin hna seh tiah nan sinah lunglawmhnak tawite zong van chim ta kan duhmi a si. Siahcun kan dihlak Pathian sinah thla kan camṭi hna lai. Zeizong vialte a ser i uktu Bawipa kan Pathian, hi ni ceu dawh na thawhṭhan ni sunglawi kan phanh hi minung kan sinak in kan i tlak caah a si lo. Cotlak kan si ca zongah kan co a si hlei lo. Na dawtnak, na vel le zaangfahnak ruang a si caah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi ah na tlang thiang ah na Khrihfabu hi zat kan ra i nangmah sin i thangṭhat ding kan rat tikah kan sining vialte nangmah nih na kan hmuh dihmi kan si. Kan sining bantukin kan co law kan nunnak hi kan thianh law nangmah caah thlum almi kan siter dih ko tiah kan i nawl. Hi na Khrihfabu hi Bawipa nangmah nih hmai le kalnak lamthuan vialte zongah hruai chinchin law nangmah caah rian ṭha a ṭuan chinchin mi Khrihfabu a canter ko tiah kan i nawl. Chungtel vialte hna ngakchia bik in upa bik tiang nang nih kan hruai zungzal ko. Cun hi Khrihfabu chungah Bawipa rian a ṭuanmi vialte hna zong an rianṭuannak kip cio ah hlawhtlinnak pe hna law an umkal an chuah luhnak ah na himnak kha lamhruai zungzal cio sawh hna. Cun Bawipa Khrihfabu chungah hin a dam lomi hna zong an um i an dam lonak cio ah Bawipa an i thlopbulnak cio ah nangmah damnak sibawi na sinak kha i phuang in damnak tling a rauh hlan ah an hmuh i na sinah lunglawmhnak a chim i an thangṭhattu fanu fapa an si cio khawh nakhnga a dam lomi vialte hna ca zongah nangmah sinah thla kan cam damnak thluachuah pe ko hna tiah kan i nawl. Cun hi Khrihfabu chungah hin mino tampi na kan pek kan i lawm. Mino hna nih an no lio caan le an i dawh lio caan hi nangmah ca aa dawhmi le nangmah ca a ṭhawngmi mino tampi an si khawh zungzal nakhnga nangmah nih hruai ko hna. Sianginn a kaimi hna nih an sianginn kainak kip cio ah teinak thluachuah pe hna law fimnak thluachuah pe hna law teinak le fimnak na pekmi hna hi nangmah thawng in a si ti kha an theih i nangmah caah aa hmang chinchinmi an si cio khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna law umpi ko hna tiah kan i nawl. Cun mino an si lio cu a si caah Bawipa mino cu kan lung a ran lio a si, Bawipa kan thin zong a ran lio a si. Lungrang thinrang in sualnak chung a pialmi kan si sualnak hnga lo. Nangmah nih kan thinlung kan dawm tlai law kan ruahnak kan dawm tlai ko. Bawipa Pathian sualnak chungah a kalmi kan sinak hnga lo. Na lam ding kan hmuhsak law kan umnak cio ah nangmah nih kan kilveng ko tiah kan i nawl. Cun hi Khrihfabu chungah hin Bawipa fale, fanu le fapa tampi na kan pek kan i lawm. Bawipa Sunday School a kai cuahmah mi hna kan fale vialte hna zong nangmah nih umpi hna law Bawipa Pathian an cawnmi na bia, an sakmi na hla hin an nunnak ah nangmah nih thlarau in rian ṭuan law lamhruai ko hna tiah kan i nawl. Cawnpiaktu hna sia siamah te hmang in Bawipa Pathian an hmurka in a chuakmi na thawngṭha na bianung hna hi a theitu hna fale vialte nun ah thlaici ṭha a khohtertu a si nakhnga an chimmi na bia zong nunter law Bawipa an sakmi na hla zong nunter law cuti te cun thlaici ṭha khomi Bawipa na bia a canter hram ko sawh tiah thla kan cam. Ngandamnak lawmhnak he lamhruai cio sawh hna ti zong Bawipa na sinah thla kan cam i Bawipa damnak na pekmi hna hi nangmah caah na pekmi hi man ngei nangmah nih sersiam zungzal ko hna tiah kan i nawl. Cun hi Khrihfabu chung hin Bawipa pawcawmnak ruah ah hmun dang le ka dang a ummi hna kan chungtel dihlak caah thla kan cam. An rianṭuannak kip cio ah Bawipa hlawhtlinnak pe hna law damnak run pe ko hna. Cun Bawipa Pathian lawmhnak he nifate an nunnak ah thlarau in kilveng hna law Bawipa zuldawi hna law umpi ko hna tiah thla kan cam. Cun hika ummi hna zong nih Bawipa pawcawmnak caah tiin private business tete a kan tuahpiaktu hna rawl dawr in siseh Bawipa Pathian eidin dawr in siseh a dang dawr vialte zong nangmah nih thlua na chuah i cuticun Bawipa an rianṭuannak hlawhtlinnak an hmuh cio khawh nakhnga zong nangmah nih lamhruai hna law cuti cun an caah a zatawk pawcawmnak ca a herh ning thluachuah nangmah sinin pe cio hram zungzal ko hna tiah kan i nawl ko. Cun Bawipa nihin ah nangmah thangṭhatnak hmun ah hmundang le kadang in a kan puppimi kan hawile vialte si hna seh, Kawlram in Bawipa hika hmun a kan tlawngmi vialte zong si hna seh, nangmah nih damnak pe hna law an i tinh ning cio in caan an hman dih hnu ah Bawipa Pathian an umnak cio ah dam le lawm ten an phanh cio khawh nakhnga zong nangmah nih hruai ko hna tiah nihin ah kan sinah aa pummi kan hawile vialte an ca zongah thla kan cam. Sertu kan Pathian Khrihfabu chungah hin ngaihchiat a tuarmi hna chungkhar zong an um caah an ngaihchiatnak ah kan nih hnem khotu kan si lo, nangmah hnem khotu na si. Nangmah kan in bochan ko. An ngaihchiat lio caan ah nangmah aw, nangmah hnemhnak thang pin an sinah phanhter hram ko sawh ti zong na sinah zaangfah kan in nawl. Cun hi Khrihfabu nih atu lio ah Bawipa Pathian Kawlram Pekung khua ah siseh, Bawipa Mizoram zong ah siseh, mission a ṭuan cuahmah mi ca zong ah thla kan cam. Hi mission field tete rianṭuantu vialte hna zong ngandam thluachuah pe hna law, an tuah ṭuanmi zong thlua na chuah hna i nangmah ram kauhtertu ah Bawipa an rianṭuannak in nangmah nih thlua chuah ko tiah thla kan cam. Hi Khrihfabu zong Bawipa Pathian nangmah nih thlua na chuahnak thawng in nangmah nih rian na kan hrawmhmi mission a ṭuan zungzalmi Khrihfabu ah nangmah nih ṭhawnter law dirpi zungzal ko tiah kan in nawl. Cun hi Khrihfabu cungah hruaitu tampi na kan pekmi cungah kan i lawm. Hruaitu vialte in khuakhan an lairelnak hi Bawipa na minthannak caah thlua na chuah zungzal a cuti te cun Khrihfabu hi nangmah zohnak le nangmah hnuzul in a kan hruai kho zungzal tu an si nakhnga nangmah nih thlua chuah hna law ṭhawnter zungzal ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian, kan kaltakmi kan ram ca zong a thla kan cam. A bik in Bawipa kan Chin len ah Bawipa Pathian dohnak ralnak in siseh, Bawipa thisen luan in siseh minung tampi nunnak pekin nihin ni ah Bawipa kan ram dothlennak ca a tuar cuahmah mi le a nor cuahmah mi hna ca zong a thla kan cam. Nangmah nih umpi ko hna. Hi kan Kawlram vialte, kan Laitlang vialte daihnak a ser khotu cu nangmah lawnglawng na si. Bawipa Pathian Faro thinlung zong a nem a nemter khotu nangmah na si. Bawipa Pathian nangmah vun i thlak ko cang sawh law kan ral ralkap lei uknak lei in siseh, mipi lei zong in siseh, remdaihnak a tuah khotu nangmah na sinak kha kan in bochan i a rauh hlan hrimhrim ah kan ram caah Bawipa Pathian a ṭha bik nangmah naa telnak thawng in khatlei khatlei aa ral komi hi remnak kan hmuh i kan ram nih damnak kan co khawh nakhnga nangmah i phuang ko cang sawh ti zong na sinah thla kan cam. Sertu kan Pathian kan umnak America ram ca zong ah thla kan cam. Hi rampi zong hi nangmah bia dirh in Bawipa Pathian nangmah bia hmang in Bawipa hi rampi hruai ding in aa tim cuahmah mi le aa hruai cuahmah mi ram an si bantukin hruaitu vialte hna thinlung zongah na bia cu na nunternak thawngin Bawipa hi rampi nih vawlei cung zongah nangmah min in daihnak a lentertu le a ser khotu ram ah nangmah nih tharchuah lam hmang chinchin ko tiah thla kan cam. Cun hi ram chung zongah Bawipa minung tampi nangmah thei lomi zong an um rih lai. Cu vialte hna thinlung zongah rian na ṭuan i Bawipa nangmah naa phuannak thawng hi ram chungah hin nangmah thawngṭha a ceunak hmun. Bawipa nangmah thawngṭha a dirhnak hmun ram ah nangmah nih thluachuah zungzal ko tiah kan umnak America ram ca zongah thla kan cam. Lianngan bik Bawipa kan Pathian, Nang cu nifatin kan nunnak ah lam a kan hruaitu na si bantukin hi nun hmailei kan kar hlannak ah kan lamhruainak hnga vialte zong nangmah nih na hngalh a kan hruaitu nangmah si zungzal law zerhkar khat chung kan kar hlannak ah vialte nangmah kut ah kan in chanh rih. Atu i kan in thangṭhat bantukin Bawipa hmai zerh zongah lunglawm tein tling tein kan in thangṭhat ṭhan khawh nakhnga kan zaangfah ko. Bawipa kan hruai ko. Kanmah le kan tuahṭuannak kip cio ah hlawhtlinnak damnak he kar a hlangtu kan si khawh cio nakhnga kan zaangfah. Kan in halmi cungah hin Bawipa nangmah nih a ṭha bik in kan copiak hram ko law kanmah minung duhning tu si loin nangmah duhning a tlin khawh nakhnga ding caah thihnak in a kan khamhnak kan Bawipa Jesuh Khrih min thiang bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hawi dawt bia pakhat kan hal hman lai na nunnak ah zei na herh cem? Nunchung chan khat ah kei ka herh bikmi cu rumnak a si ka ti. Hawi dawt thihnak kha na thlarau ca ruat loin chan khat ca na ruat. Thihnu thlarau kong cu ka ruat lem lo, chan chung nuam a za lo maw? Khrihfa kan Bible thiang cu phungchimtu ca te rel hman. Zeizong te lei sinak in pakpalawng te an si e. Vawlei le a chung thilri vialte khi nang nih hei co dih hmanh law. Nunchang hmunnak Zion na thlarau in lo cun na ca poi tu. Hawi dawt hi biatak ṭha tein rak hman khamnak na co ko a herh. Lei sining tinkim ṭhancho ka tim lio thawngṭha ngei caan ka ngei lo. Hawi dawt lei fimnak lei chawhlawn thilri nakin Jesuh na herh deuh. Chankhat nunnak ah taksa tlamtling cun kei ko hen ka herh ti hnga. Khrihfa kan Bible thiang cu phungchimtu ṭha te rel hman. Zeizong te lei sinak in pakpalawng te an si e. Vawlei le a cung thilri vialte khi nang nih hei co dih hmanh law. Nungcang hmunnak Zion na thlarau ring lo cun na ca poi tu. Leicung hlawn thilri a ka chan bau lo hmanhseh ka hna ngam kho lo. Lei sunparnak le nuamhnak phuntling ah hnangamnak um lo hawi dawt. Taksa thinlung thlarau na ngamnak in kei ka in ka hmu. Zungzal hnangamnak le nun duhdim cu Khrih sinah a um hawi dawt. Khrihfa kan Bible thiang cu phungchim. chimtu ṭha tein rel hna. Zeizong te lei sinak in pakpalawng te an si e. Vawlei le chung thilri vialte khi nang nih hei co dih hmanh law nungcang hmunnak Zion nak thlarau nun lo cun na ca poi tu Khrihfa kan Bible thiang chung phungchimtu ṭha tein rel hmanh. Zeizong te lei sinak in pakpalawng te an si e. Vawlei le a chung thilri vialte khi nang nih hei co dih hmanh law nungcang hmunnak Zion nak thlarau nun lo cun na ca poi tu nungcang hmunnak Zion nak thlarau nun lo cun na ca poi tu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pummi vialte nan cung kan i lawm. Online zong in a kan telpi tu nan dihlak cung zong kan i lawm. A bikin sa raltawng cungah kan i lawm. Pathian nih na rianṭuannak thluachuah pe ko seh, na Khrihfabu zong Pathian thluachuahnak dong ko u. Zarhkhat chung nan nan kalnak zong a himdam tein Pathian nih in umpi hna seh. Hmaizarh kan i ton hlan lo Pathian thluachuahnak dongtu si cio ko u tiah thla kan cam. Kan dihlak dir in thluachuahnak sau sih. Kan caah a thi i a tho ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak le Pa Pathian dawtnak le Thlarau Thianghlim he hawikomhnak sunglawi cu hika ummi Pathian a biatu nan dihlak cungah hin atu le zungzal in dongcat hin loin hmun camcin ko seh. Amen.